Karati koronche. Turakorosie turakobaransi. Jeno Julius Omwenga oiko ngaronka mechano tobwate ng'aneri anko yaitaitire n'omorugi oye na abana baye ekere anyarekana bamoitire omorugi akabwatwa na omwana oyo oyomo omomura yomera agatama bairirwe echera twachire twarikire chi statement twakorire baka postmortem kero tokoenda ekoti last Wednesday tumagoteba ng'a file tiraikerana nakogoteba ng'a file tiraikerana tukatwara matumaini ng'a tiga toirane goika Monday nabo barairwe ekoti lakini yaigete igoro mobosokano iga saa 7 tokonyora ng'a omorugi oyio oiranire na omomura oyo oyio oyomo bono ekaba buna na abanto mbagechiwa ekenyoro ekagera bakabaminyokia na gokura mono bakabwatwa na obororo bakanyara gosaria chinyomba chiaye bono intwe tokoboria serikali etokonye ase yanko yaito anyore justice yaye ase eng'encho nchera teiyo omonto araitwe kabu na omorugi oye bara amo na abana baye naende ang'e koigorerwa naende ang'e goteba ng'a tamoiteti eki naki tware gochikogania serikali etokonye infact na bono iga intwe tore iga rochi nonye matanga ento torabanga kende gionsi buna omochi oria mwarora ching'ombe chisambire monto taiyo okobuta monto taiyo okobota holiday nabo tukumeti ng'a nki kegendererete Kenya ase iga tware gochi gosaba onye na okobua serikali ebwati ring'ana eri etokonye anko yaito anyore obomano bwaye. Anje nkorokwa Morris Nzongo oyo okwete my uncle nero omokogoti muno omonto aberesa korwa rituko eria akwete twatemete tokamonya mocheri tukamobeka ororo but egento twarora moiso onde kiamachi gotogwanyora chindo asa oria tokobera kotire rituko rigima kero tori kotire rituko rigima abanto bastaki bonsi pi batigara baroboka twamanya gotebiwa efile yaye etakeire egende chikorigerwa na abakubwa togotebiwa ng'aki nande togoteba togende nyancha togoika nyanchwa tokonyora omofano oywo orenge ororo goteba ng'a aba bono ase ekeire nabo baraigorerwa na free bond tokobaboria ng'aki bakoigorwa na free bond ase ori kesi kiaye akwana naende efile yaye etakeire erarigereri ime saiti tokairana gocha iga tokumeti togocha togonyiri twaberwa ekoti amatikisi enchera bono iga erenge igoro chero narenge omwana isikari ng'akirwe esimi ntebwa na Nyaboke na omae barorekanire ogokumia ng'aki barorekana abanto ekero babaroche bakang'ea gosangererekana onya gotira gocha na ebikuro na intwe nari twaminyokanete gochia igoro tokonyora abanto mbagente gokura ororo egento twaroche na egekone intwe twanyorete chinyomba chiang'eire gwoka tomaete ase epetroli yarwete but Nyaboke natogoserete oita anko yaito na Nyaboke oyo emiaka ang'anyire nabo ere ang'e 20 bono riairanete omoisio oyo omokogoti ong'anyire ang'e emiaka 10 ase oria nasereti korwa ekenyoro nabwate okoboko gotamba ekenyoro omogambi akabeka ebarasa agatebwa tarorekana bono riairanete nakwo okoirana nakwo ogocha goita anko yaito oywo ore Pius Matara bono togechirie egento toragania serikali etokonye justice ya omogaka oyo Pius batokonye nonye na amatanga ntorabanga ase oria ntobwati chiasa chisaine nonye chibesa twakorete postmortem na omosani otokobese yaani bono togente komenta amadeni aria twamanye gocha gotwakana egento twaregokania intwe bono iga buna efamily eserikali etokonye tonyore obomaene bwa anko yaito ng'aki akwete na omomura oyo onde oywo otamete nagenda gototianera buna ngotoita are iga ang'ite inche Morris na Julius na my brother naro na bono nintwe abaroche tokobwatire ring'ana eri saiti mpaka toribwatie ase oria ore na anko yaito toroche buna basumbuanane na omosubati oyio oye
musibati kurwa ng'anye tari kende kia mung'anye chibesa nyorete nkego bakaonia ng'omu musibati akamyokera na chocho akagenda ku masamba nduma ya saa jete miaka 20 basumbuana nilio mnaira neteiga mbamenya tiamo mukunguya kama taibono nonye ni haki yao tingo kwa isa ultima iti miaka kwa menyeri bachiete bakanya gitari ati bakapimwa bakanyora ati machibumbi yale no kwenda komenyama lakini musibati itajiete kwanjira na komenya no mwako ina bale ojo tena nyaboke mnare gatwe turare ne nani nyaboke mnare yanje sie kire na arengere ti kongita na andi kongita no nje na ari ko Nairobi tonte pomera na mwayer kurari naenda guchio demnande iga tegene no bora kula chonyo na kule ngutangaza yale nga bantu nanje ngukwande sababu nyaboke sie kire kongita oni ndeke maine na arare timba sana mwa ko ikora renge kibarua giye para kulinde bira gitethia bachai nangura ria renge mna nyoru muntu omore muburia mbeke bibiri yangire paka marani mugutore bigoti na koirana igomba arare timba no mumu yo yamba arare tia muisho ya bae babere mbarare timba no mwa ko yarenga mutini to ndeke nene baria mangana mangi serikali atokonye Marieta pito soro musirigo ikenyorukia mwainabo chenko gambo egento giakorekana upiusi matara nege kong'una ndinchu mwana uyo ye nyakumuita tang'anete gote mambi saa 12 nkabeke simi saa 12 na dakika 12 asomo gambi assistant chief kero na iko na nenka beke simi asare nkamotebi umugako yo gaku ikagera umugambi agandebi na nganya abuna akire na kugochia akanyora nero maina akakisa na aku akalenta basigari ko musojo akaira musubati oyo naboke police no mwana ikenyoro nke mwita tatigabono na ndi inchira bache taba gucha korenta bale nge kenyinge kenene nka ikiagera mwanya bantu tiare nge ucha kwanjera no mukungu yeira nenka no imbono tigabara mugachise bako mugacha paka mataraweni ayino kuona ro manganane sawa